Guys, photo chiklik le pini ke yo, jo, jo. Kosong lo photo chiklik pini ke. Klik bomlo no. Klik bomlo ti yo. Jo, jirpo atum an jo. Anpar jirpo atum hapu yo, soko jo chiklik lo guys de. Nang se nang ke. Jo. Jirpo atum hapu bang chiklik lo, ye he guys de yo, ha ho. Pini a-vlogs video bang photo chiklik pu ya netum jo lang. Jo, jirpo atum jo lang. Oi, langmepik lo yo, hala pen photography lo yo. Jo, jo, jo. Jo. Jo, mo, itum ta dun nang papan ho. Chiklik ta ho, itum ta ho. Lang nang. Koson son chiklik ma yo. Oi, jo, oi, kong jok long lo. Oi, camera ta yo. Jo, hala yo. Chiklik bomlo guys yo. Oh ho. Non ko ke cameraman ini de yo. Jo, jo, guys. Jo lo bo. Jo. Itum na chini lo bo. Mana na guys? Kane vlog de hang di. So guys, anon tene. Jo, ho, khel lo he. Hey guys, so photo chiklik dun lok jo, chance ta ave ngi pini thulok photo chiklik he. Right der lo yo ta yo. Jo. Time kan lo no. Time kan lo. 55. 55 ano guys, so. Ekta chiklik dun longle pila, ening jangje lo. Kom jo. Prone Vlogs he, Hanse bhai he, jo chiklik longle pila guys, so. Hey guys, jo pini photo chiklik lok lo, neli yo juro devan jo, hala jo photo mangse lo yo, photo lo yo. Parke, jo langon ya pamu chiklik na, langon ako chiklik ko, sang na bang guys. Pu nangning chetok de lang ma? Jo, cheso ipel anta yo pini ke yo. Jo. Actor actress ke mani atum lo. Actor actress. Hey guys, pini vlogs video bai mane netum jo jirpo atum pen photo chiklik pe ya sok jo guys, jo, jo, sok jo, sok ta phir anti lo guys, jo di yo. Jo. Anpar jirpo atum ke lahai ke. Hapu bang yo. Photo post lok lo hala bang ke, click lo hala bang ke. Anpar lapu bang jirpo atum ke yo. Hala photography lo ke. Photographer lo, anpar ke jo. Jo guys, do, lang yo. Nangtum lang guys de video bang. Photography lo non labang ke. Anke hala bang yo, kechiklik lo yo. Sok jo hi jo. Jo, jo. Palang mesen na diko. Jo, jo. Hai betul kemarin taneng nih hang tha. Jo. Jo, jo. Jo, jo. Chiklik po latum nangpar ke jo, jo, jo. Jo guys.